Raz państewko mi się przyśniło, otoczone górami w koło, co od innych tym się różniło, że w nim strasznie było wesoło. Żarty brzmiały na każdym kroku. Żartowali duzi i mali. Ludzie całkiem nie mieli boków, bo ze śmichu je pozrywali. Aż szef państwa rzekł do ministrów, co tych żartów słuchali, bladzi, szkodliwemu temu zjawisku jakoś, wiecie, trzeba zaradzić". Do państewka tego stolicy, co leżała nad krętą rzeczką, sprowadzono więc za zagranicy objazdowe, smutne miasteczko. Karuzela się nie kręciła, a mechanik na pryszcze chory ludziom w uszy wciskał na siłę swój jedynie słuszny życiorys. Dostrzec można było tam bubka w oprychuwie i ocieplaczu, co zachwalał widzom przeróbkę beczki śmiechu na beczkę płaczu. Śmiech istotnie przygasł w narodzie, a radosna ministrów rada zakrzyknęła, o to nam chodzi, ta koncepcja nam odpowiada. A widz pewien pod płaczą beczką do sąsiada szepnął. Sąsiedzie, to jest tylko smutne miasteczko. Ono sobie kiedyś pojedzie. Lecz znał widać życie za mało, albo patrzył na świat za prosto, bo miasteczko nie pojechało. Lecz zostało i się rozrosło. Rozpaczliwi nieudacznicy i cynicy o wrednych pyskach na miasteczka głównej ulicy otwierali swoje stoiska. Starcy, wstrętni i niewyżyci i przygłupy z mózgu chlupotem w tym miasteczku w pełnym zachwycie zabierali się do roboty i od stoczni do ciemnych sztolni śpiew churalny dzień rozpoczynał. Dalej głupki, naprzód niezdolni, przyszła nasza piękna godzina. I miasteczko rosło i rosło. I miasteczko większe wciąż było. Przyjechało zimą, a wiosną kraj ludki sobą pokryło. Aż śmiech całkiem zamarł w narodzie, a radosna ministrów rada powtarzała: O to nam chodzi, ta koncepcja nam odpowiada. A kto zdrowy rozsądek cenił, ten ponury przeżywał dramat. Tylko jeden widz się nie zmienił i nie zwątpił i się nie złamał. I do dzisiaj pod płaczu beczką. Wciąż powtarza, nie, nie sąsiedzie. To jest tylko smutne miasteczko. Ono sobie kiedyś pojedzie. I nie mylił się facet miły. Pierwsze wozy jakby ruszyły.